Nshimirimana niryo zina ry'umuntu yishwe, yoba yishwe mw'ijoro ryo ku munsi w'Imana, ariko ikiziga ciwe kikaba catowe ku munsi wa mbere nk'isaha 5 ku ruzi Nyamagara ni muri komine Rugombo mu ntara ya Cibitoke, ni kandi ku metero 500 zaho yarasanzwe akorera. Nshimirimana yarasanzwe ari umukozi w'ikigo GVC rimwe mu mashirahamwe akorera mw'ikambi y'impunzi z'abakongomani iri Icishemere muri komine Buganda mu ntara ya Cibitoke. Kubw'amasoko yacu muri komine Rugombo, Nshimirimana anasanzwe avuka mu ntara ya Bubanza, yarafashwe bunyuruzwe ku mugoroba wo kuw'Imana mu gihe yaravuye mu gakioske yarasanzwe adandarizamwo iruhande y'iyo kambi y'impunzi. Yobategerewe n'imbonerakure ariko nazo zoba zatumwe n'uwo bakorana. Ico gihe baramwambuye utwo yarafise twose. Imbere yo kumwica bakoresheje amahiri, abajije intwaro n'igipolisi bahavuye bafata ingingo yo kumujana mu burukiro bw'ibitaro mu ntara ya Cibitoke. Amakuru yatangwa na bamwe mu bakorana avuga ko yoba yicishijwe n'umwe mu bakorana yoba ashaka ikibanza yararimo. Isoko ryacu mu gipolisi rivuga ko amatohoza yatanguye